kuda kuda iruga banu tere adlagin etam mahen heda kurma fawga etab bena ka musibate emango fulafe etat taklif tahammal koffave ege tere miha ko nuwata demihum mamma bappa vss tiaba mihun ge gaatu gatibe muskuli umra hamya fora fikam gawan wa fala taqul lahum uffin demihun uffevs no bunashe niedo algon menna fenenge dalmunge mujtama ga Mainbafainnah meduga waran Ihaanaitiko kanta koramunda manzar ademi Bodethi Faafathah ge tere faafai Naheekurevigenvaa Bodethi Faafathah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'du. Adda Bodethi Faafathah bayan kora mi silsilaga havana faafe gotuga mi badalani Allah subhanahu wa ta'ala insanun geteren emme mak kore vi farata meduga altung geteren gina bak kora faafai Allah subhanahu wa ta'ala algum teren hama komme miha ku duniya om ge sabe kam gadevi algun menge Mainbafainnah nokia manteruma Ihaanaitiko hitung ei bara bahebbonagen kam gaviases notay aniyaverun kam gaviases notay ei ebami hunna kudamis kogin kam gaviases Mainbafainnah Ihaanaitiko hite komme kamen himeneni Bodethi Faafathah ge terega Allah subhanahu wa ta'ala Naheekurevigenvaa kam ge terega Allah subhanahu wa ta'ala Qur'an ga wahi korabani wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana Allah subhanahu wa ta'ala kanda eluvi ilahu fi wahin faratakan alokan nukurma efoga ya bidigen bayan korabani wa bil walidaini ihsana Mainbafainnah ihsan terbuma Allah subhanahu wa ta'ala amuru korevi efoga bayan korabani imma yablughanna indaka al kibar ahaduhuma aw kilahuma egtere miha ko nuwata demihum mamma bappa vss tiaba mihun ge gaatu gatibe muskuli umra hamya fora fikam gawan wa fala taqul lahum uffin demihun uffevs no bunashe wala tanharhuma wa qul lahum qawlan karima emihun nokia manter nuashe emihun meduga hiyo bahebbunashe hiyo ko kanta kurashe mimen Allah subhanahu wa ta'ala hayuduge matin ngafa engiome Mainbafainnah ki darinnataka warabotte qurbani take befawa bay kuda kuda iruga banu tere adlagin etam mahen heda kurma fawga etab bena ka musibate emango fulafe etat taklif tahammal koffave hemve emme hiyokon hitan jehe mihunge wahaka bayanko mamma ge wahaka tinfaru ge nisfave ad Mainbafainnah haggu tabarabs bodu daringe machawa haggu tabarabs bodu niedo algon menna fenenge dalmunge mujtama ga Mainbafainnah meduga waran Ihaanaitiko kanta koramunda manzar ademi Bodethi Faafathah ge tere faafai hemve Allah subhanahu wa ta'ala Qur'an ga wahi korabani waghfir lahuma janaha dhulli min ar-rahma rahmata ekuga nikameti kamge fiya mammange kurimati ga Mainbafainnah kurimati ga tiri kollashe maana ki emihunna meduga hiyoko kanta kurashe madumatiri kama ogatiri kama eko edemen ufawa gota mamma ufawa gota kanta takodde washe ehme nabiya sallallahu alaihi wasallam Bodethi Faafathah bayan kora hadis ka bayan kora wafe huququl walidain ham egota nabiya sallallahu alaihi wasallam bayan kora wafe mi haswaru ge wannani mamma bappa ge ruhuma ekuga mammange bappange ruhuma eko kama swaruge mi hakashawaru gendani ema swaruge diumattaka huluwe dar mammen ruhumaki algon me visnan je ka me bodo faafan rakkate ro mattaka komme dariya ko visnan je Mainbafainnah meduga hiya ko kanta kurma du'a ki Allah subhanahu wa ta'ala almange Mainbafainnah yo rahmal labba bamiyonge faaf wasaw almanake basa hadarin kam galevun wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.